Уӕ изӕр хорз, Нарты телекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъахъхъӕнынц нӕ бӕстӕйы ӕхсӕнадон фӕтк. Абон мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Главнокомандующий полковник Плеев представляет по учебным Спасибо за слово. Бынӕттон пенситӕ фӕфылдӕр кӕнын, медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас фиддонтӕ бафидын, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Дохтыртӕ Донецкы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрдыгӕй скъуыддзаг цӕуынц кадрон фарстытӕ. Фидӕн азӕй фӕфылдӕр уыдзысты бынӕттон пенситӕ. Ацы фарстыл уынаффӕ цыд абон хицауады рабадты. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыдысты ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ дӕр. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы дарддӕры социалон-экономикон рӕзты перспективӕтӕ ӕмӕ дохтыртӕй цыргъзонӕйы чи куыста, уыдонӕн ӕмбӕлон фиддонты финансон фӕрӕзтӕ бафидын. Абон нӕ хицауады радон ӕмбырды тӕрхонмӕ рахастой фарс пенсион фонды бюджеты тыххӕй закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ фидӕн азы фыццӕгӕм январӕй бынӕттон пенситӕ фӕфылдӕр уыдзысты 7 процентӕй чысыл фылдӕр. Этот закон опять-таки направлен именно на улучшение социальной составляющей наших граждан, особенно пенсионеров. Значит, задача, которая стоит, увеличение пенсии на 7,7%. Эта задача, она стоит, она должна стать ежегодной, ежегодной. И дополнительно прорабатывать вопросы возможности увеличения самих пенсий. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕркастысты Югосетпотребнадзор, Югосельхознадзор, культурӕйы министрад, паддзахадон исады комитет ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты службӕгӕнджытӕн ӕмбӕстагон службӕйы паддзахадон цинтӕ раттыны фарстмӕ дӕр. Уый фӕдыл докладтӕ сарӕзтой ацы уагдӕтты ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ. Боны фӕткы ма ныхас цыд нӕ республикӕйы дарддӕры социалон-экономикон рӕзты плантыл дӕр. Йӕ раныхасы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй экономикон райрӕзты министрадӕй амӕйразмӕ кредиттӕ чи райста, уыдон сӕ хъуамӕ бафидой рӕстӕгыл, цӕмӕй ахӕм кредиттӕ радтой ӕндӕр амалиуӕггӕнджытӕн дӕр. Те возможности, которые у нас должны быть в связи с уже прошедшим вот этими трехгодичным определением возврата кредита, здесь тоже, наверное, должна быть динамика, которая позволит увеличить эти 55 миллионов. Так? Да, мы анализируем данное направление и вот, в связи с этим подготовили поправки. Мы должны понимать, что и наши предприниматели тоже должны понимать, что деньги, которые выделяются, причем выделяются по абсолютно низкой процентной ставке в 5%, они должны понимать, что эти финансовые средства должны возвращаться, и проценты, и само тело кредита, которые, естественно, будут направлены на поддержку и других предпринимателей. Вот эту разъяснительную работу, пожалуйста, ведите. Ӕмбырды ма хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой ӕмӕ бахастой ивындзинӕдтӕ ацы азы бюджетмӕ ӕмӕ сфидар кодтой, адӕймаджы иумӕ фӕцӕрынӕн цас ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы, уыйбӕрц. На душу населения 12 238 рублей. Для трудоспособного населения 13 069 рублей. Для пенсионеров 9 964 рубля. Для детей 12 996 рублей. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕркастысты ӕмӕ аскъуыддзаг кодтой, нӕ дохтыртӕй сырх зонӕйы чи кусы, уыдонӕн ӕмбӕлон ӕхцайы фӕрӕзтӕ бафидыны фарст дӕр. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Абон мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Цытджын ӕмбырды банысан ӕрцыд, уыдон архайд нӕ бӕстӕйы ӕнцойад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты цытӕн. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Нӕ бӕстӕйы милици куыд арӕзт ӕрцыд, Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ зынавӕрты сӕ куыст куыд ӕххӕст кодтой, цӕмӕй нӕ республикӕйы сабырад ӕмӕ фӕтк уа, уый тыххӕй радзырдта мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Пухаты Мераб. Уважаемые коллеги, дорогие ветераны, поздравляю вас с профессиональным праздником Днем сотрудника органов внутренних дел Республики Южная Осетия. На протяжении всей своей истории органы внутренних дел Республики Южная Осетия являлись надежным гарантом общественного спокойствия и безопасности личности. Именно нам доверено защищать главные ценности, права и свободы граждан, охранять личное и государственное имущество. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рухс нӕмттӕ. Уый фӕстӕ президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта министрады кусджытӕн ӕмӕ ведомствойы ветерантӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Самых главных задач, которые стоят перед каждым сотрудником, независимо какую он должность занимает, будь это участковый, будь это оперативный работник или работник в штабе, у каждого, еще раз подчеркну, сотрудника одна из самых главных задач – вернуть и повышать доверие граждан Республики Южная Осетия. Без сомнения, ситуация, которая была в прошлом году в связи с гибелью Инала Джабиева, наложила определенный след неблагоприятный, неправильный и, могу сказать, незаслуженный след на работу в целом правоохранительной системы. Без сомнения, надо анализировать, без сомнения, надо все сделать для того, чтобы таких и подобных моментов в правоохранительных органах не было. Есть закон, и этому закону в первую очередь должны подчиняться люди, которые носят погоны. Афтӕ ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта милицийы ветерантӕн, сӕ бинонтӕн. Здесь не могу не сказать действительно слова благодарности членам ваших семей за их терпение. Порой незаслуженно, без сомнения, сотрудники милиции подвергаются и критике. И это все, конечно же, абсолютно пропорционально сказывается и на настроении, и на жизни ваших семей. Поэтому огромное им спасибо за то терпение, которое они проявляют в связи с вашей непосредственной служебной деятельностью. Цытджын ӕмбырды сӕ хорз куысты тыххӕй къорд милицийы кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ ведомствойон хорзӕхтӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Цалдӕрӕй та райстой милицийы кусӕджы сгуыхт нӕмттӕ. Мидӕггагон хъуыддӕгты инӕлар-майоры цин лӕвӕрд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командир Плиты Игорӕн ӕмӕ информацион-координацион центры директор Болататы Аланӕн. Верховный главнокомандующий полковник Плиев представляю по случаю награждения. Спасибо за слово. Спасибо. Верховный главнокомандующий полковник милиции Болотаев прибыл для получения специального звания генерал-майора милиции. Заявляем. Цалдӕр милицийы кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд милицийы кусӕджы сӕрмагонд цинтӕ. Чиркъоты Регина, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ абоны онг дӕр ӕнувыд у йӕ равзаргӕ профессийыл. Хъоцыты Эльбрус милицимӕ кусынмӕ бацыд хӕрзӕвзонг ма куы уыд, уӕд ӕмӕ ныры онг дӕр архайы ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл. Абон ын йӕ профессионалон боны цытӕн арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ куысты нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕимӕ. Йӕ цардӕмбисӕй фылдӕр 55 азы уый радта ӕхсӕнадон фӕткхъахъхъӕныны хъуыддагӕн, фӕлӕ ацы азты уый никуы ӕрфӕсмон кодта йӕ равзаргӕ профессийыл. Уый нӕ, фӕлӕ кӕддӕриддӕр сӕрыстыр у, пъагӕттӕ кӕй хӕссы ӕмӕ адӕмы сабырдзинад кӕй хъахъхъӕны, уымӕй. Хъоцыты Эльбрус милицимӕ кусынмӕ бацыд 1997 азы, стӕс азы йыл куы цыд, уӕд ӕмӕ йӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдта уголовон фӕдагуырдӕй. Ацы дӕлхайы фӕлтӕрд милиционертӕн дӕр зын кусӕн у, хӕрзӕвзонг лӕппуйӕн та уӕлдайдӕр. Нӕдӕр условитӕ уыди, нӕдӕр техникӕ уыди, даже Мӕнӕ хъармдзинад дӕр дежурствотӕй куы кодтам, ӕд-иу керосинкъотӕй хъарм кодтам нӕхи. Афтӕ фыдӕбон кодтам, тох кодтам преступностимӕ. Фӕлӕ Хъоцыты Эльбрус зындзинӕдтӕй нӕ фӕтарст ӕмӕ абон дӕр ӕнувыд у йӕ равзаргӕ профессийыл, уымӕн ӕмӕ ацы фӕндагыл кӕй ацӕудзӕн, уый зыдта чысылӕй фӕстӕмӕ. Милицӕйы куыст у, цӕмӕй адӕмы сабырдзинад хъахъхъӕной. Мӕ уый тыххӕй уыди лӕги уыдта гыццылӕй сы ноггог митӕ сӕ ӕмӕ изначально гыццылӕй мӕхицӕн цы сформировать кодтон, цӕмӕй милицӕйы куыст равзарон. Милицимӕ кусынмӕ куы рбацыд, уӕд йӕ разы сӕвӕрдта ахӕм нысан, цӕмӕй йӕ куысты фӕлгӕтты хъахъхъӕна раст адӕймаджы бартӕ, хъахъхъӕна ӕхсӕнады ӕдасдзинад ӕмӕ абон онг дӕр архайы уыцы нысан ӕххӕст кӕныныл. Милицӕмӕ чидӕриддӕр босӕу кусынмӕ, уымӕн йӕ основной цель у, цӕмӕй гражданский адӕймаг сабырӕй передвигаться кӕна горӕты, цӕмӕй ма тыхса ӕхсӕв дӕр рахизын, бонӕй дӕр рахизын, мӕ спокойно йӕхицӕн сӕрамӕн йӕ бартӕ та хъахъхъӕнӕм мах. Хъоцыты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ милицийы куыст у вазыгджын, фӕлӕ уыимӕ ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ногӕй фадат куы уаид професси равзарынӕн, уӕддӕр та равзарид ацы куыст. Фӕстӕмӕ уыцы фӕндаг равзарин куыдфӕндыдӕр. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Югосетпотребнадзоры зонӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг суткӕ нӕ республикӕйы рабӕрӕг кодтой коронавирусӕй 64 рынчыны. Ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Маринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ дохтырты хъусдарды бын ис 2283 адӕймаджы. Уыдонӕй 92-йӕ сӕнӕниз сты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Исдзысты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Донецкӕй нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты сывӕллӕтты хирург ӕмӕ дохтыр-анестезиолог. Уыдон уал басгӕрстой ӕвӕстиат ӕххуыс кӕмӕн хъуыд, ахӕм сывӕллӕтты ӕмӕ ныр та уадздзысты иумиаг басгӕрстытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцӕудзысты ӕндӕр профилы специалисттӕ дӕр. Нӕ республикӕмӕ Донецкӕй ӕрцыдысты сывӕллӕтты дохтыр, анестезиолог-реаниматолог Юлия Поляхова ӕмӕ сывӕллӕтты хирург Глеб Новиков. Уыдон ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Пациентты исдзысты сывӕллӕтты поликлиникӕйы райсомы фараст сахатӕй изӕры фондз сахаты онг. Со вчерашнего дня мы приступили к работе, ну пока еще только входим в работу, входим в рабочий ритм, поэтому пока по чуть-чуть, понемножку. Вот вчера были пациенты, сегодня небольшое количество тоже было пациентов. Ну, понемногу осваиваем, приживаемся, акклиматизируемся. Дыууӕ боны уал дохтыртӕ истой ӕрмӕстдӕр ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм рынчын сывӕллӕтты. Нырӕй фӕстӕмӕ та кусдзысты ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ уадздзысты иумӕйаг басгӕрстытӕ. Основной поток пациентов вот за вчера и за сегодня – это экстренные, ургентные, ну, то есть остро возникшие состояния, с которыми они к нам пришли, вот, и с которыми мы им помогли. Вот, либо те пациенты, которые уже ходят на перевязки, и мы, собственно говоря, долечиваем их здесь. Ацы специалисттӕ ма нӕ республикӕйы уыдысты амӕй размӕ дӕр, цӕмӕй развӕлгъау базонгӕ уыдаиккой, кӕм кусдзысты, уыцы бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмимӕ. В целом все очень понравилось. Приехав сюда, вот мы вчера приступили к работе, приехав сюда во второй раз, это мнение только подтвердилось. Действительно, больница и оборудование на высшем уровне. Я очень надеюсь на плодотворную работу и очень надеюсь, что все наши возможности и способности здесь пригодятся. Ныр ацы специалистты фӕрцы нӕ рынчын сывӕллӕттӕ исдзысты ахӕм медицинон ӕххуыс, кӕцы нӕм раздӕр нӕ уыд. Возможно оказание реанимационного обеспечения, неотложной помощи, интенсивной терапии новорожденным детям, также для детей с общей патологией и для детей с инфекционной патологией в принципе любого возраста. Также возможно анестезиологическое обеспечение как плановых, так и ургентных манипуляций хирургических. Амӕй дарддӕр ма Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрад фӕнд кӕны рӕхджы нӕ республикӕмӕ ӕндӕр профилы специалистты ӕрхонын дӕр. Четхоты Регина, Цоциты Марианна, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕндӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр уын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.